Sabanta, basama badan urang waktu kita, tapi urang subarang batuang mambao salabu. Tapi sabalumnyo tolong Mak Son dari Mak Basa tukang uik tadi, naik Mak Son salabu. Ai, salam dulu, Kak. Lah lamo ndak basuo. Lapeh taragak Aji Baluik. Nan pasan Aji kan ruponyo. Alhamdulillah. Tolong. Korong sakik sakuik pulo Datuak Pendi, korong buang nami selo di muko. Duduak mati pasan Datuak Sakumang. Dan sasudah tu, pipik beko dek urang subarang batuang, indak tarimo. Dari angku Datuak Pasan. Yo, Mak Pangulu, balam jo rantiang. Tompangkan Mak Pangulu balam jo rantiang tu Mak Datuak Tungga dek Mak Son di dalam ko. Sudah tu baru kato Iwit. Sasudah Iwit naiak beko, kito tinggakan dulu Mak Bareno jo sayang bako. Jadi sangaik batumpuak parmintaan lagu kito pado malam ko, supayo dak jan sampai tibo pek jo puji, sasudah Iwit beko kito. Kapado rombongan Paguyuban Grup Tikam Tuo dari Tabu Baraie, yo, selamat datang. Samo ka dalam kito dulu. Tolong, Iwit, antakanlah dulu Mak Bareno dari Kumanarakan baliau ka sana mulai, sasudah tu baru kito lihat lagi.